In da lang ong. Henge. Ma USA lang ho ho in hi a chu na. A hui khan ho. Ho lim ho chu ga screen recorder a ga la do le ka ti nia. Chom chom. E ti la hin khu in USA ang thung pha pon tin nang ho vang thang se num ba leng ba. Mi apa ma he. Ti amo houin mai hoi ti koi jim tin. Houin mai hoi lin to koi min ken. Ga to ding ho. Houin kai ding la ga to ding. Ati ken ten la ga to ding ti ho na. Hinge scenery ho chu vet sa pha kit ti o khat vei tu en lungset ten scenery ho chu. Jo a chu screen recorder la ka la lo chu screenshot bo ka bol nge. Apa mo na de ham. Scenery ho jo a ni vet sa ho chu la. Ka vet sa, ka vet sa. Ti le pam lang. Tua hi in langa na ho pung ijat ham? Keiho hi tua pung 11 le 12 hita na ho lang la. Jan. Sun, sun. Oh, thank you. Tua lang sun, sun pung 12. Oh. Ka loi pan chin ke tua cha. Ne te. Lang ho chu vet sa le le kit ta. Asan. Lang ho ho le mi in ta na ba. Oh, lang ho ve. Ka che le le ji um. Chung mo ke lo ke ho. E mi ijat na um o. Kei se se ko. Ayo, oh. Na changa bo na um na, ipi visa na ho ta na um khom ha. Kei student visa ko um cha. Tu, kei um na, kei se se ko um na. Ka umna state na hi, eimi dang dang um sau thou na cha. Le le, kha sim ta sum lon na ko ma hi le, USA ma salary jat jat na mu ji na. Salary hi, kei sum lo gi lo, ka school fee nga ka to mai mai po. Hi jong le la. Am, ka fee to kito dinga i lo sa na. Pung khat na khu, a season ji chu va, a sei ji a um he. Langa hi mi a lhangpi a ngai na. He. Average a hi pung khat na min 20 chang a lo na. He. 10 langa, 10 langa a pat 20 le, 20 langa ho chan min pung khat na lo ji, a pung a min na to ji. Keiho international student ho hi na. Hapta khat na hi pung 20 kalval kitong thei lou chu, officially a. Oh, na to a hi le, government in na man a, na visa cancel bol a, in langa nan pe lou chu. 20 na ti chu pung khat na dollar 20 na ti ha, ole Indian rupees a. Pung khat na $20 seng na. 15 to, $20 a chu, 15 to 20, $20 $15 seng kin. Sang le, sorry. Sang le jagup na. Sang le jagup mo tabang hi di. Oh. Pha, pung ga khat la da lo thei le kal kihol do. Hi, sanga tam do na mang kita ka. I khat na. USA a eimi jat ho bang na um diu ve. Hel, hel, tam tho chu. Tulsa la, eimi um sisi hi, eimi um jat hi, 100 la 10, Tulsa. Mi chu member, Tulsa, Oklahoma. Member 1000 ho na pha diu vem. 1000 ti pha tho na lo dai. Oh, na tam u chu la na hi le. Aboina hi na va. 1000 chu kipha tho ding ahi vanga, aboina hi eipao helou. Achaten eipao he gam talou. Ating le. In lang banga hi gam talou na. Oh. Achi ji ahi, kiloikhom jong, amo, atam jo hi, amo hi, Kol lang ho hi va na. Chi ji ahi, eipao jong helou chu. Kol lang ho to gop le vang na tam hi, deu bak ma ho, tam uva, USA a um. India a kona mi kisei pop le 100 long ding hi ve ta. Achu ba kei chun India a kona kati na hi chu jo a chu Kol lang ho bang tam uva chu hi. Oh. Kol lang eimi kati na hi. I Kol lang a chu na sim tha le vang tam inte. Ma ho bang ha chi uva. India a kona bang thom, India a kona bang thom khat bou ki chu. Thom cha bou. Chu tam lou ki. Ahile mangpha to o he o. Ole, ole, va, nang jong mangpha lang. Mukbang chu nang dei dan dan a. Ta, ta, cha chu pumin na, kikang go hen lang na. Kikang go hen lang ki tho le, min vet nom de, min bol kha lou, ipi hon. An bol an het kha. Apuma ki na ko. Sia ken bol diu chu, ken bolpi diu chu, o, ka loi ho. Sei banga jing le chu. Nangin nan sei le, nangin nan sei le du cha ta nang um jeng bo ve. Jing le, jing le na, kei ka thep lou dia khat pa ka thep ma thep diu chu, jing le na. I, sei banga chu changmai to komla to mot to malcha ka hin bol ding, a kit pa, kit pa le khun loi to ka hin bol diu chu. A nang chun in thana ka bol hin ni ve ka hin bol diu hin kit te ka loi ho ta kin bol diu ka hin ti diu jing teng le na. Okay, okay. Khopoi, khopoi, nang phan dan ti ti. Mangpha tauvin ne, mangpha. Ole, ole. Mangpha, mangpha, mangpha.